Keriso, tatou aufaigaluega faatasi ma le Atua, malo le galue, malo le folafola o le finagalo o le Atua. I o tatou tauaiga i le Alii, outou le fanau o lo o outou aumau i atunuu e mamao o galuega ma aoga, faafeiloai atu le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, le tatou fale i lenei taeao le au matutua, ia, faafeiloai atu, ia, aemaise foi o e sa toesea ua toe foi mai, ia, ma nisi o tatou itutino ua malaga mai, ia, ona o le asia o tatou aiga i le maliu ma le oti. Welcome to the house of the Lord. Aumai se patipati mo Iesu. Haleluia. Feiloai atu ai le tina ia Roipou ma le latou aumalaga. Ia viia le Atua. Malo le ola. Ai i le isi tagata na e ou tafa, faafetai i lau tatalo mai mo taita. Praise the Lord. Efeso e 2. Tatou toe vaai ai o le tatou mafaufau toa i ai i le fuaiupu 15 i le 23. Ua lua tatou lauga e le i uma lava le mataupu lena. Ia, mo le tatou aufolafola, this is more like an exposition of this passage. Ia, le uiga o lea faaupuga faa-Peretania ia i latou e na o le gagana Eleni e malamalama ai. O le talatalaga lea o le finagalo o le Atua o lo o taʻaui i totonu o le afioga lea tatou te faitauina. O i ina o lo o taoto ai le fetalai mai o le Atua i o tatou loto e moomia le tatou lagona. Aleluia. A o le autu aoao o le tatou lauga o lea ua tolu ai nei ia faasoaga, le taua o le tatou iloa lelei o le Atua, le tatou fale e faalogo lelei mai. Ua toatele tagata ua faaleagaina o latou olaga ma faavaatuia le folauga i le Alii, talanoa i tagata o le Atua, ona o le lē tuputupu o le iloa o le Atua. Sa ou fai atu e lē manao le Atua tau ina tatou iloa le Atua i faamatalaga. Pe tatou te iloa le Atua i se iloa na o le auai faaletapuaiga i se mea. Le iloa e manao le Atua tatou te iloa ai, o ia o le iloa faale-mafutaga vavalalata ma le Atua, o lo o faatusaina i se iloa vavalalata faamafutaga a le tane ma le ava. Le iloa le tatou fale e sui ai o tatou olaga. Le iloa e afua mai ai o tatou manatu ia i tatou lava, ma lo tatou ola, ma le olaga o lo tatou ola ai, ia ma mea tatou te fai. A nofo la le afioga lea a le Atua i o tatou loto, ma le faaali mai o le Alii, ona faigofie lea ona tatou faamasinoina mea o lo o tatou vaai ai, faavasegaina mea o tatou faalogo ai, ma tatou iloa ai le ogasami saogalemu tatou te savavali ai. Ua o tatou o lo o tatou tatalo mo le Atua ma Lona finagalo faaauau ia Isaraelu. Okay? Ua logologoa lenei vaiaso ua mavae atu ona o le faaiuga a le Faamasinoga a le Malo Aufaatasi, tau o le ICC, o le Faamasinoga Faava o Malo, ina ia tuuina mai ai le tusi saisai o le Palemia o Isaraelu, ona o le tuuaiga ua afua mai na le faiga ua mafatia ai tagata lautele, ua fia aai ai tagata lautele. Ia, o i latou uma lava o lo o lagolagoina lea mea, o le latou amene lea. A o le amene e faavae mai i le matuā le malamalama ma le le iloaina o le Atua lea tatou te tapuai ai, le Atua o le Tusi Paia, o lo o fai mai o Ia o le Atua o le lalolagi uma, o atunuu uma e afua ai mea ia. Le malamalama, God is the God of history. God controls and orchestrates history from beginning till end. So le uiga la o le tala, o le mea lea e tau o le faaiuga out of ignorance. This is a God decision out of ignorance of the God of the Bible. Aleluia. Ona o lea ua fai le faaiuga, le mea tonu lea e faapea mai ai le tala a Isaia, Oi talofa ia te ou te i latou o e ua latou taua le mea leaga o le mea lelei, ae taua le mea lelei o le mea leaga, e tutusa lava pe a toe feliuai faapea, Oi talofa ia te i latou latou te ioe i le mea leaga e fai ma mea lelei. Now, o lea ua fai le faaiuga, faalogo mai, o lea ou te talanoa atu i mafatiaga o le le iloa o le Atua. Okay? Leai se tala e faia i le osofaiga na fai iā Isaraelu. Le tagata valeina o tagata Isaraelu i Oketopa 7, le faiga faamalosia faafeusuaiga na faia i tama fafine a Isaraelu, le kakipi o ulu o pepe Isaraelu, ma le ave faatagata o tauaina ma saisaitia o tagata Isaraelu ma isi tagata. Nothing is said about that. Lea la, o le a saisai le Palemia o lo o taumafai e fai le mea tonu ma le saogalemu mo le tagata, ae tuufau pea faalapotopotoga faatupu faalavelave e fai pea a latou amio. This is out of ignorance. E le itioa a fai mai le tala a le Tusi Paia, e fano le toatele o tagata ona o le leai o se iloa. People perish for lack of knowledge. Fai mai amene. Ave se popo mo Iesu. A o le taua lea i le taimi lea ua tatou i ai, sa ou fai atu ai o le faamamafa o le taimi ma le gasologa o mea. O taimi e tatou faitau lava le Tusi Paia, a o taimi ma le gasologa o le e tago mai ai le lima o le Agaga Paia pei e tago mai i le computer, bang, ta mai totonu le mea ua moomia ona toe faamanatu, moomia ona toe faalogo i ai tatou. Lea la o le tasi o faaaliga lea o le taua o le tatou iloa atili o lo tatou Atua. Le na o se iloa na iloa e le mafaufau e leai ma se aafiaga i o le olaga. Fai le tatalo anapo, le Atua alofa mai. O mea ua tutupu i Samoa, o mea ua taofi i ai tagata, ma mea ua fiafia i ai tagata, ma faaiuga e fai e tagata, o le faailoga manino nei, e le iloa e tagata oe. O le ese o le tala e fai, ese faatinoga e fai, le Atua, e le iloa e tagata oe. O le pepese o tagata ia te oe o le Atua o le faavae o Samoa, ma mea e fai, o le faailoga e le iloa e tagata oe le Atua. O le o uma o tagata Samoa i lotu i Aso Sa, ae ese le mea e fai i le Aso Gafua. E le iloa oe e tagata. O le alu o le sauaina o fanau, o le pule i le ola, ma mafuaaga o le faia ia mea, e le iloa e tagata oe le Atua. That was my prayer last night. O lau tatalo lea na po, toe fai foi lenei taeao, ma le faamoemoe o le lagona e tatou, o le faiaina gofie o tagata i mea e tutupu e le iloa oe e tagata. O le faalogo tatā o tagata ua faaolaina agaga, e le iloa lelei oe le Atua e tagata. Ave se popo mo Iesu. Na o tala ia o te fai atua o tala luitau ia te oe. Okay? O tala e aua le faasala ai lou loto, a o tala e te iloa ai le moomia ma le tapue atili o lou finagalo. O le finagalo o le Atua mo tatou. Tino o Keriso, na sau foi atu, e ua valivali e le lalolagi le Atua ese. Ua valivali foi e isi vaega o le o lo o taua i latou o le faakerisiano, le ata o le Atua ese. Le Atua e talia ai aganuu fou ua tulai mai. Le Atua e toe talatala ai le alofa, e talia uma ia mea ia ua tatou vaai, na tatou iloa uma mai lava anamua, e le fetaui ma le olaga. But God's not redefining God. A o se faautautaga tele foi ia tatou le tino o Keriso, ona o le Atua ese lea, e afai tatou te lē faatagaina le Tusi Paia atoa e tautala mai ia te i tatou ma tatou iloa le Atua lea e galue mai mo i tatou uma. Aleluia! Na o nai folasaga ia ina ia lagona ai pea e lou loto ma le mea e fai. Alou! Pakipaki ia matua vevela ou lima foi lea. All right. Now, tatou tusi faitau. A tatou faitauina, ona tatou faasolo lea i le isi vaega ua oo i ai le tala. 15. Ua ou faalogologo i lo outou faatuatua i le Alii o Iesu, ma lo outou alofa i le au paia uma lava. O le mea lea ou te le mapu ai i le faafetai ona o outou, o tautaua outou i au tatalo, ina ia foai atu ia te outou e le Atua o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le Tama e ona le mamalu, le Agaga e ona le poto ma le faaaliga, e ala ai ona outou iloa lelei o Ia. Ia faapupulaina mata o outou loto, ina ia outou iloa le uiga o le faamoemoe ua i lona valaau mai, ma le uiga o le faalagigamea lelei o i lana tofiga ua silisili mo le au paia, ma le uiga o le silisili ese lava o lona malosi ua ia i tatou o e faatuatua, tusa ma le galuega a lona mana tele lava. Na ia matua galue ai ia Keriso ina ua toe faatuina mai o ia nai e ua oti, ma faanofo ia te ia i lona itu taumatau i mea o i le lagi. Silisili lava i alii sili uma lava ma faipule ma e ua malolosi, ma alii, ma igoa uma lava e taua, e le gata i le olaga nei ae oo foi i le atalii. Ua ia tuu foi mea uma lava i lalo o ona vae, ma tuuina atu e o ia e fai ma ulu o mea uma lava mo le Ekalesia. O lona tino lea, o le tumu o le na te faatumuina mea uma lava i mea uma. Tama, tatalo ia te oe i le mafaufau malamalama ina ia e faamanuia mai ai le faalogo o lou fale. Faamanuia le faalogo o le tino o Keriso, lo matou Atua. Aogaina le valea o le meafaigaluega i lalo o le faauuga atamai a oe, mo le viiga o oe ma lau Afioga i lenei taeao, le suafa o Iesu. Amen. Now, tusi la i lalo le vaega lea la tatou o atu ai, iuga o le iloa lelei o le Atua, the results of knowing God better. Hallelujah. Na o fuaiupu na lea ua oo i ai le tatou faasologa o le faitauga, fuaiupu e 18. Tusi i lalo, o le tatou iloa lelei o le Atua, tatou te iloa ai le faamoemoe o le valaauina o tatou e le Atua. Knowing God well, we'll come to know the purpose of our calling. Hallelujah. Alu la tusi. Hallelujah. Ia, vaavaai mai. O le tatou iloaina lelei o le Atua, tatou iloaina o le Atua ua faaali mai. Le Atua e le gata o ia le Atua fofoa, o lona silisili ese, o lona tauia, name it, ua aoaoina ai tatou, a o Ia o le Atua o le Tama ia te i tatou uma e faapei o le tatou lauga i le vaiaso lea na tea. Lea la, manino loa i o tatou loto le faamoemoe o le tatou valaauina. Faamoemoe o le valaauina, tusi i lalo. O lo o talanoa i lo tatou olaga i aso nei ma lo tatou olaga i le atali. The purpose of our calling in this life and the life beyond. Hallelujah. Ia, vaavaai mai lea ia te au le tatou fale, faalogo lelei. Upu malosi e faua le kerisiano malosi. Hard word builds strong people. Hallelujah. O le a le faamoemoe o lo tatou valaauina? O le a le mea na faatamafai ai tatou? O le a le mea ua tamaaga, ua tama ai le Atua ia i tatou uma lava, ua tatou iloa ai le o lona finagalo, faapei ona talanoa mai fuaiupu na, tatou iloa ai lea o le uiga o lo tatou ola faatagata manuia i le agaga i le olaga nei. Tatou te iloa ai lea o le uiga o le tala a le Atua ua faatamafaiina i tatou i lona aiga, ina ia fai i tatou ma tagata paia ma tagata le matauleagaina i luma o le Atua. Alright? Now, se i tau talatala laitiiti le mea lea. Le Atua o Iesu Keriso ma le Tama o le ola e faavavau. Na afio mai la lo tatou Alii o Iesu Keriso e fai le faamoemoe o lona valaauina e afio mai ai. Tatou iloa laia i le valaauina lea o Iesu ma lona soifuaga i o le soifuaga atoa. Fai mai lana tala, ou te le i sau e fai lou loto, ae na ou sau e fai le finagalo o lou Tama. That was the hope and the purpose of his calling. Ou te le i sau e fai lou loto, na ou sau e fai le finagalo o lou Tama. Le taunuuga o mea uma ia e fusi e upu ia, ina ua oo i le faatoaga i Ketsemane ua tiga, ua mamafa. Fai mai le au tusitala, ua atu, ua atu le loto, ua mamafa i lagona faatagata. Fai mai lana talo, lou Tama e, lou Tama e, afai e mafai, ia e aveese le ipu ua oona, le ipu ua mamafa. Ae afai e le o lou finagalo lea, lou Tama, fai lou finagalo, ae aua ne i faia lou loto. O lo tatou iloaina lelei o le Atua, o lo tatou iloaina lelei ai na o le faamoemoe o lo tatou valaauina i lo tatou ola nei faatagata o le Atua, o lo tatou ola e tatou te ola faapaiaina, ola le matauleagaina, a toe faaopoopo i se isi, fai se isi tala, o lo tatou ola usiusitai e faamalie le finagalo o le ua tamā ia te oe. Faamalie le finagalo o le Atua, ua tamā le Atua ia te i tatou. Se isi faaupuga o lo tatou ola, o le faamoemoe o lo tatou valaau nei, o lo tatou ola usiusitai i le Atua. Ave se popo mo Iesu. Aleluia. Lo tatou ola loloto, o oe o le atali, o oe o le afafine, o le Atua le Tama. That's tatou iloa mai o le Atua. Tatou iloa lona finagalo. Tatou iloa lona loto ia te oe, lona atalii ma lona afafine. Lea la tau te ola i lona nei o tatou o tagata vavae ese. O oe o le atalii ese, o oe o le afafine ese. E ui lava o le tatou ese, tatou te le o ese ma o tatou aiga. Tatou te le o ese ai ma le tatou nuu. Tatou te le o ese ai ma maliu o tatou aiga pe afai. Ae le faaesea tatou e le lalolagi. Ese mai lo tatou ese i le Atua. E le eleelea ai tatou, tatou te le manatu ai faalelalolagi, ma tatou faia ai ala o le lalolagi. Afai lava e inupia tagata o tatou aiga pe afai, tuu ai pea tagata o aiga ia e faia latou inugapia, ae te le inu Coca-Cola atu ai ma oe. O ai na e fai mai foi tae te le afaina le inu Coca-Cola leai o lea ou te fai atu e te le inu pia atu ai ma oe. We are different. O tagata vavae ese. Tagata vavae ese. Le uiga le upu ia na ou fai atu ma mo le finagalo lea o le Atua Isaraelu. You are different Isaraelu. You're a different nation. O oe e te alu i o a mafaufau ae tagata lau te iloa ai le Atua le fai atu ia te oe. That's the hope of our calling here in this life. Tatou ola, afai au tala o tala e iloa ai le Atua, afai au mea e fai e iloa ai le Atua, afai au attitude o mea uma lava e fai ai le Atua, afai lau aganuu e iloa ai le Atua, afai lau lauga faa-Samoa e iloa ai le Atua. Le uiga lea, tatou te ola o tatou o tagata faapaiaina, vavae eseina, iloga mo le Atua. Le faamoemoe lea na ola atoa e Iesu, le toe tautalatala ia mea ia. Se tasi la vaega o lo tatou ola lea i manuia i la le agaga, o lo tatou ola ma tatou iloa le manuia o tatou loto i le faamagaloina o tatou e le Atua. La e taatia i luma o fuaiupu ia e pito i luma. Le mea lea, tatou iloa le uiga loloto o le tatou ola manuia i le faamagaloina o tatou e le Atua ma le ola faavavau o tatou maua tusa ai ma le faulai o Lona alofa tunoa. We have to live that. Tatou te ola i lalaga nei i le manuia o le mea e ta'u o le faamagaloina e le Atua. Aleluia. Toe vaai ai fuaiupu na i luma ma faitau pe a oo i se isi taimi. Aleluia. Okay, let me fai atu se tala i le mea lea. O le faataoto na fai e Iesu, o lo o taua pea e le au kerisiano o le faataoto i le ui'i faamaumauoa. O le vaai atu faamataupu silisili i ai, e mafai ona toe sui le tauga o le faataoto. O le faataoto i le tama alofa. O le faaaliga o le tama alofa. Aleluia. Now, o le tala ua masani ai, a o te manao e te vaai mai i i le pito lea. Le faataoto na tautala ia, tautala Iesu i lona taimi i le nuu le au Farisai ma le au Satukeio ma tagata le au keloga ma tagata agasala, faga i ai le pulu lona. Faga mai foi ia tatou ia le mea lea tatou te ola ai tatou. Now, vaai mai lea i i, tama ma lona aiga. Ua alu la le isi tama e alu e fai lona loto. Ae nofo le isi atalii i le fale. Okay? Foi mai loa le tama lea, tala faamanatu. Tolu tala na i totonu i Luka 15. Fiafia leoleo mamoe ua maua le mamoe. Fiafia le fafine ua maua lana tupe. Fiafia le atalii ua foi mai. Fiafia le tama ua foi mai le atalii. Ae lilivau le isi atalii le i totonu o le fale. O le a lona mafuaaga? He did not want to forgive. E le i manao le alii lea e faamagalo lona uso laitiiti lea. Lea la, olioli uma tagata, ae faavauvau, le fiafia, nofo i fafo, because of unforgiveness in his heart. Now, fai mai le tala a Tusi Paia, ua tatou iloa la le Atua o le Tama. Le Tama alofa. Ma lona aumaia i tatou ma lana faaolataga ua faamagalo ai lo tatou eleelea. Ua faamagalo ai lo tatou fia finau vale ma le lalolagi na tatou oo mai, a ua tatou omai a ua maliu Iesu i luga o le satauro, ua tanumia, ua faia le feau o le faaolataga, ua faamaualalo o tatou loto, ma tatou omai, maopoopo tatou e le Atua i Lona alofa tunoa, ua fai ai i tatou ma fanau ia te Ia, o se tasi o faamoemoe o le tatou ola o le valaau, o le tatou ola i le manuia o tatou o tagata faamagaloina e le Atua. E te faitau ia i le fuaiupu e 7. O ia foi ua tatou maua ai le togiola i lona toto o le faamagaloina o agasala, tusa ma le oloa faaula'i o lona alofa tunoa. Ke i faalogo mai le tatou fale, faalogo mai. Ua tatou iloa le tama. Lea la o le tatou ola, ola oka se manaia o le molemole ola faamagaloina. Oka, faapea le pese le faisalamo, amuia le tagata ua na ia iloa ua faamagaloina lana solitulafono. We are guilty, we are sinners, but we are forgiven. Oka, o le tele lava o lou manatua o lou ananafi. O le tele lena o lou manuia o lou loto i le faamagaloina e le Atua. Oka, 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 moʻiʻini i ou fofoga, ma pōpō lou fakafaka, ma e fai a oe ia te oka, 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 oka. Le uiʻi lea galu, oe lena, ma au lea. Given. Lea la ua tatou oo mai i le taimi o le tatou iloaina o le tama, faamanatu ai ia tatou, tatou te ola la i le manuia o le tatou faamagaloina, ma tatou nofo sauni e faamagalo. There are so many unforgiving people in the house of God. And you know why we aola ina le faamagalo e tatou me, then we separate ourselves from the people of God. Ona maua ai lea o tatou le mea lena ua vavae ese oe, ua le maua le mafutaga, ua le maua le fusi mai, ua le maua le fiafia, ona fiafia lea o isi tagata, ae nofo lava ma le faavauvau lea. And whose fault is that? It's you. It's about time e moomia lou toe fofola o lau Tusi Paia ma e toe vaavaai po o faapefea ona faaali mai le Atua Paia, le Atua matautia. And he accepted it. A ua faamagalo mai lo tatou eleelea, faamagalo mai tatou i le Atua. Now, live the hope of our calling. Le uiga o le tala o le manaoga lea o le Atua ia oe ma au. This is the hope of God mo tatou uma o tatou ola i le olaga nei. That we live, o le a tatalo a Iesu i luga o le satauro, ia e faamagalo atu ia te i latou ua latou le iloa le mea ua faia. Vaai mai faalogo mai le fanau a le Atua. E ese lava le oke atu ia te oe ona o le mea leaga lea e te faia. But there's a difference between o le fai atu o le tala e kiga e mea ua fai atu le loto faamagalo ma tala e fai atu ia te oe ona e leai ma se loto faamagalo ia te oe. Se i sii i luga lou lima pe afai e te malamalama i le tala lea ou te fai atua. Sii i luga. Sii i luga lima o le tagata pe a faapea o lea ua moe ae le i kuaka le lauga. Faalogo mai le fanau a le Atua, tatala le loto oe, sa ou fai atu ia te oe, a e le faataga le Atua e fetalai ia te oe, you are in a misery position. Aleluia. Fai le isi tagata na i vai, galue lava le agaga e te sau i le taeao lenei e te faalogo. Ave se popo mo Iesu. Vaavaai mai, o tagata le faamagalo, le aka lea, le aka, tuufaatasi ata ia e lua, e tautala lava ia tatou, uma ona faamagaloina, ae mafai ona tatou ola faamatua, faatalii matua i totonu o le fale o le Atua. Ua faaolaina tatou, ae matua tumu tatou i le faamasino. E leai se talaiga e faia e le isi tagata e uiga i se mea lelei. A o le matuai alualu lava le faiga o le talaiga o le leaga o lea, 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 o le leaga o lea. And unforgiveness separates you from God and separates you from other people. Aleluia. Le ala le ou te faaeteete lava i au tala e fai i le toeaiina o le tatou lotu. Ou te faamanatu foi i le tou tinā ma le matou fale le matou tala. A o atu le fanau talavou lea i le matou fale, toe alu lava le isi tagata, gugu lava lou gutu e le faia i ai se tala. Le au le omai i ni lotu. Seasea omai i le lotu. Ae a o atu i le matou fale, e gugu lelei lou gutu e le tulia se isi. Hello. Aisea? Faalogo mai le tatou fale le tino o Keriso. Leaga lea ou te vaai e feoloolo atu le leaga lea i le leaga o au. O le ogaga le aualii e fai ma ogaga, o le atalii o lau oga na ou oga ai. O le fia poto lea i ai le tele o tatou, o le si au tamai fia poto lava e faatusa i lou fia poto. O si ou tamai fia sifi lea i ai, o le matuai atalii meamea lava o lou fia sifi. And then you know, ma e iloa lea o le mea e tau o lou ola i le manuia o le faamagaloina. Because of God as a father to all of us. Na faalogo mai tatou e fai ma le usai. E le o le uiga o le tala o le le o le matou ataata atu ai iā oe pe a sese au mea e fai. E fai atu le tala ma faamagalo ae le tuua le tala o le aoaiga e tatau ona fai atu pe afai e moomia ona fai le tala o le aoaiga. A o le aoaiga lava e fusi mai oe. Vaavaai mai le fanau a le Atua. Se i kalokalo mai lima pe a faapea ua manaia sia mea ua tuu atu i lou loto. Kalokalo tele mai, sii tele i luga lima, kalokalo tele mai. Sii, sii. O le tagata la e siisii faapea i lima, o, aua e te siisii faapea e tau mai ai o oe e te lavea tonu i le mea lea o lou faafia amiotonu. Sii tele, toe sii tele i luga lou lima. That's us. O le mafuaaga lea e faalogo mai le fanau a le Atua, manuia lou loto i lou mea. Ae, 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 ae a faapea ki lua talanoa ma se tagata e amata mai lava i le faamasino, ua kiga ou taliga e faalogo i ia mea. I was like there. Le mea lea tele ia lou osa. Se fai a pe fai ma koe o ngā lau lai i lau alii ia e tele ai lou ogasai ae le tuua ai le tala e tatau ona fai atua. Tele ai lou loto faamagalo e te oe ma aumai oe. Mai oe. Se nga e te le i oo vai, te le i oo ai i le mea, e te le i oo ai i isi mea. E te le i alu e saka ni taepovi. Te te le i te le i alu e, oi tulou le le afioga. E te le i alu e saka ni taepovi ma inu. Se i sii i luga lima o le tagata ua ua na faia le mea lena. I know e le siia mai lou lima. Na, o nisi o tatou, nisi o tatou e le i faia se faatinoga, ae tutusa lelei lava le lapisi o le au faatino ma le lapisi o tatou loto na tatou pologa ai. Okay, now, come back here i le mea lea. Ona tatou iloa, o le tatou iloa lelei lea o le Atua o le Tama ma Lana faamagaloga ia i tatou. Tatou iloa ai lea o Lona finagalo i le tatou ola faapaiina, ola le mataulegaina, tatou usitai i le Atua ma tatou ola i le manuia o le mea tau o le ola faamagaloina. Faafetai i le Atua i le faamagaloga. Taimi uma tatou te sese ai, tatou nonofo ma faama, le Atua ma tatalo i Lana faamagaloga. Ma e tatalo foi i le Atua mo isi tagata o la e ma e nofo sauni e faamagalo so se tagata ua fai mai. Anybody that says, ioe, ua ou faamagalo i ai, but Toe faalogo mai. So o se isi e faapea, ua ou faamagalo lava i le tagata lena ae i ai ma le big butt. E lelei pe ana faapea e matai tusi laiti le butt ae matua matai tusi lapopoa lava le butt. You need to answer the question, how much? O le tele o lou iloa o le Atua. E sa opo e pasai kākou, lui tauina ai tātou. Be free! Koe vaai mai le aka. Oli oli uma ka aka lei. Ae kasi le le oli oli. All because na te le iloa o lona uso le tama lea. Na te le iloa le atalii o lona tama. Faga la le pula a Iesu lea i le au Farisai ma le au Satukaio. E faamasino e le au telona ma tagata agasala pe a faalogologo mai i le Alii. Ua alu atu Iesu e aai ma tagata agasala, ae fai mai, o le a le mea ua e aai ai ma tagata agasala ma le... Fagala ia le tala na, but it's a big lesson mo tatou. A o le lesona lea mo tatou. Fai le tagata na e le o fai mai tae te ke le loko faamagalo, a o le faamanatu. Aleluia. Ese, o fai foi le uma le mea lea. Tatou ola i le faautauta i le poto ma le faautauta uma mai le Atua. Okay. Ua lava nai lesoga ia i i le mea lena. Tatou olaina o le tatou valaauina nei. That's hope i le vaega muamua lena. E oo atu i le mataupu e fa, o le a le tala a Paulo? Ia outou savavali e tusa ma le valaau ua valaauina ai outou. E nonoai afioga a le Atua e faatau lea mea. A o le tatou agai tonu lava i le mea lea e fai mai ai lea mataupu. Faamanuia ai o tatou loto i le mea lea e talanoa mai ai. It's good to be blessed as a forgiven person. Keeps us humble. Ai le Atua. O lona lua o vaega o lo tatou olaina o le faamoemoe o lo tatou valaauina lea o le talanoa mai le Tusi mai lo tatou ola i le atali. Tatou ola i le atali. Tatou faeaina. Tatou ola i lea taeao. Le toe i ai se fevaevaeaiga. Tatou nonofo faatasi ma le Alii i le filemu o le Atua e silisili i mea uma tatou te manatu i ai. Taimi nei o lo o tatou manuia faaleatoa, i manuia faaleatoa, e le o le atoaga lea. Tino Keriso, e le o le atoaga lea. O le atoaga la e sau taeao. Ave i se isi tagata se isi fasipito e le lava ai se faleoo pe a tua lou fanua. Tuu i ai. Ua ave. Aleluia. Sili lou tuu i ai o lena fasipito e pule ai na ia pe pe kinaga leai se mea e maua ai afai na o le lifo e tutu ai, tuu e tutu ai. Ia avatu ma oe le ta fasi mea lena e te tutu ai, tuu i ai, tuu i ai ma le ou ola fiafia. Aisea? O taeao e sau ai le mea. Tomorrow everything will be straightened out. Hallelujah. E leai se mea o le a e lili vau ai fua sina tamai mea e oo lava i le faatu ai o le tamaitiiti e le lava ai o lena fasi mea la e la e lili vau ai lava tu. E mananao uma tagata e iloa i le olaga lea tatou te i ai. E mananao uma tagata e aliali, e fia Mr, fia Mr One uma lava tagata i le lalolagi lea ua tatou i ai. Doesn't matter pe fai mai se tala a se isi ia tatou. Doesn't matter pe iloa au mea ia e fai. Taeao, this is our hope tomorrow. E leai se mea o tatou faia e gole i le silasila a le Atua. Leai se auaunaga o lo o faia e gole i le silasila a le Atua. Faalogo i upu tatou faalogo soo ai. Taeao, e muamua ai e na mulimuli nei. Muamua ai e na le i amanaia, le i faia i ai se tala, a sa ola ma auauna ma le loto i le Atua. A o e aga. mananao e muamua? O e ana mananao e le manao e pisipisia, kwa se piko le ofu i pisipisia. A fai atu e alu le tole le laiga le mai le, ke le fia alu ale ngā toile, ke fia alu ale mako toile i ila ma mea uma penga. A o e fa mai tio a mosa, ai pau pau e ke le iloa ola. Ava se popo mo Iesu. E le ngia o kala o kala tio a mosa. Tomorrow, payday is coming. Toe afio mai lo tatou Alii. O lo o molimau mai le agaga o tatou o fanau o le Atua, talī suli faatasi ma Keriso. Aua o e na silafia i anamua ina ia tofia anamua, foliga i le Atua, valaauina tauame, faamamaluina taeao, be glorified tomorrow. O le tatou nuu moni o le lagi lea o lo o faatalitali mai lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, na te liua o tatou tino faatauvaa. Filipi. Pe a faaali mai Keriso lo tatou ola, ona tatou iloa ai lea o ia faapei lava o ia ua liua tatou faapei lava. That's tomorrow. Aleluia. So le faamoemoe lea o le tatou valaauina, tatou olaina, tusa ai ma le Atua le Tama. Okay, faaauau te ua le uma le mea lea nei. O lona lua o mea e tatou fua o le tatou iloa lelei o le Atua, o le tatou iloa ai o le faaupuga na i ai, o le faulaiga mea lelei oi le tofiga silisili a le Atua mo le au paia. Le faaiuga lena o le fuaiupu e 18. Tatou iloa le uiga ua iloa na valaau mai, fuaiupu 18, o le faaiuga o le fuaiupu, ma le uiga o le faulaiga mea lelei oi lana tofiga ua silisili mo le au paia. Aleluia. Le a le uiga o lena mea? Tatou te iloa lelei ai lava o tatou o le tofi a le Atua. We are God's heritage. O tatou o le mea totino a le Atua. We are God's possession. Ua uma ona faamau faailoga tatou, o tatou o a le Atua lea, pei o le pese lea na usu. O le tatou ola o a le Alii lea. Our life belongs to God. Lea la tatou te faiviiga, faiviiga, faiviiga aisea? Mo tatou a ia, mea totino, faamau faailogaina i le faaumafaailoga a le Agaga Paia. We belong to that. E i le Atua. Lena. Aleluia. Tatou fanau a le Atua, koe faamanatu lau atu ai. Fai tagata ne o tatou o tagata o le taua manumalo. Hello, hello, hello. O oe o le fitafita o le manumalo. Vaai mai le tatou fale. O sa'i pe afai mo feosofai le le. Kau ai mai le agaga paia o le mea loko. O le tatou taua faaleagaga e le popole Satani i lo tatou tino. He doesn't care less about our body. Kau ai maa mai ale i tatou. E le o le taua lena. The battle is about our soul. O le taua faatatau i o tatou soula. He wants our soul. E manao i o tatou soula. Mafuaaga la o le tino ke siaki i luga o le YouTube. La i ai le case la e faasolo le alii foi lele, le rapper foi lele o Titi. Oh, le matautia. Tautia faatau o latou soula i le alii o le lalolagi. They sold their soul to the devil. That's a battle. Le ala lou fai o tatou tagata manumalo. Leaga o le tasi lea faamaoniga o ua e faaolaina. E i ai le taimi e te vaivai ai, e i ai le taimi e te sese ai, ae le mafai ona toe malo le alii o le lalolagi i lou soula. The devil won't take your soul away from the hands of the Lord. Le mafai e le alii o le lalolagi ona aveese mai lou soula mai lima o le Alii. O le tala a Iesu, o i latou uma ua foaina mai e le Tama ia te au, e leai se malosi na te mafai ona aveesea mai o ia mai le lima o lou Tama. O i latou uma na e foaina mai ia te au, leai se tasi e fano. That's why ala i ou fai atu, tatou o le au tau manumalo. O oloia, ma oseosia, E leai se mea e fai e le Alii o le lalolagi i o tatou soula. Our soul belongs to God. Tatou o tagata o le Atua, o tagata lilo i tagata o le Atua. Me ke faavaivai a ae le, i le uma. Ua tae te faapea o fai se faamaoniga o lea mea o la e le manumalo e te iloa le mea lea. Ua faaletonu le savaliga, a ua iloa ua e e le faaili a le loto fua te ifo. And you know it. Te iloa e taimi ua vaivai ai a ua e lagona lou salamo i luma o le Atua. Leaga o oe o le tagata manumalo lou soula i le Alii. God bring repentance to your heart. Because you belong to God. Le uiga lena o le mea i tatou iloa le faulai ngā mea lelei o le faapuga faa-Samoa lea, o le tatou iloa le tamaoaiga that you become God's possession. O tatou o le mea totino a le Atua. E uma faiga a le Alii o le lalolagi e le malo ai o tatou soula. Tatou te fesouaiga, but the battle is already won. Okay, tatou omai loa i le mea mulimuli lea. Praise the Lord. Pōpō lou tuaoi mai foi ai, le la uma. Se i tulai mai, tulai mai foi lea ia. Leaga o le taua ia o le isi mea lea, tulai mai ma faalōlō ou lima. I'm not gonna allow the devil e faamoe mai oe. Faalōlō ou lima. Praise the Lord. Aua e te nofo i lalo, faalōlō mai ka ma e faalogo mai ia. Leaga ou te le iloa pe tusa lau vaai ma lau vaai pe a e sau i luma i. E te sau i luma i, e leai lava ma se isi e misi. Ke iloa uma lava nofo ma ituaiga nofo ma ke iloa uma lava vaai ma ituaiga vaai, ke iloa ituaiga le faalogo ma le ua le faalogo. Ia, koe ave se pakipaki mo Iesu. Ia. Tu. Ae taitai a ua e lagona lou ae vaivai ae nofo lava lea o oe i lalo lou faitalia. Ua oloa. A lea o le a faaauau atu le tatou lauga. Aua e te tu faasala lou loto a ua e lou ae vaivai ia nofo ifo loa i lalo. O lona tolu o fua o le tatou iloaina lelei o le Alii, o le tatou iloaina o le mana, fai mai le tusi lea na tatou faitauina, o le mana silisili o le Atua i le au faatuatua. Then we come to know the enormous power of God. Tolu la mea na e talanoa mai ai le mea lea, o lo o faaalia mai ai le mana lena o le Atua. Mea muamua, o le mana lea o le Atua na faatuina Iesu mai le oti ma faanofo i le itu taumatau o le Atua. Alright. So o le a le uiga o le mea lea? Faalogo, tou te iloa ai le mana lea. Lea, le mana lea na faatoilaloina le oti. This is the power that conquered death. E le i mafai ai e tofotofoga ma faaosoosoga na faasaga i ai le tatou Alii o Iesu Keriso ona faatoilalo. O le fili numera tasi o lea tatou te faasaga ai, o le a faaumatia mulimuli ane, o le fili o le oti, a o le mana o le Atua na faatu ai Iesu. Lea fai mai tala Tusi Paia, e te feteiloa ai lea le mana lea o le Atua. Ua avanoa le mana lea o le Atua. Faalogo mai laia, o le mana lea e mafai ai ona faamalosia oe e le Atua, e te faatoilalo ai tofotofoga uma lava ma faaosoosoga uma lava e te faasaga i ai i lo tatou ola faaatalii o le Atua. The power of God that enables Jesus to rise is the power that enables you to overcome. Le mana o le Atua e mafai ai ona e faatoilaloa le mea lea. Faafetai i le Atua i le tatou tino malosi. Ma talanoa ma faifeau ananafi i le, oi le faaulufalega Paka. Manaia ia le faaulufalega Paka. Manaia le lauga a le faifeau, manaia le tala o le galuega. E ui lava e le i manaia tala a le isi aualii la na o atu fai ai, a manaia ia o tala o le fai mai loa laia o Kavika, malo lava le ola. O e kolegi ia, ia faafefea? Lea kolegi ia e leaga e ula vale lava lau fanau i isi taimi. O la lau kolegi ia ina ia tulei atu lava lou kamatau, o la e malosi lava le alu o lou kamatau. Ae vaai, e leai ma se mea a le maso e faia i le taua faaleagaga. Ke mafai lava la ona e masomasoa, ae le ila ai lava se paupau o le taua faaleagaga ia te oe. Leaga ma le tala a le Tusi Paia, e lelei le faamalositino, a ia tatou faamalositino faaleagaga, leaga o le mana o le Atua faalogo mai tatou, leaga o tatou le au, le aumaga, tatou o le aumaga o le tatou ola lea, o le tatou ola e tatou te mitamita, tatou te mafaia mea uma. E ui lava ona e oo lava isi mea faatauvaa o le fale e sili ai le fafine ia oe, a o le tatou ola lea, o le tatou mafaufau lava ia, o tatou te mafaia mea uma. O le ala lea o le faigata ona tatou iloa o le mana o le Atua e galue mai. Tatou te iloa ai faamalosia tatou i tofotofoga. Aleluia! Tofotofoga, tofotofoga. Faafetai i le faaoao na fai e Sila ma Mukimuki. Le mai tootutuli atu i luma. A o le uiga la ua e vaai ai i le malolosi, matua tama sasao lava tama ia. Ae na ifi ia le momono o le fanuaina. Paka lava e le momono o le fanuaina, le aoga le pea na. This is my point. Le uiga lea o le tala, taua lo tatou faamalosi i le tino, taua lo tatou malolosi ma le pena, a o le mana o le Atua e mafai ona faatoilalo le faaosoosoga. Fai le isi tagata aemaise se taulealea ai ka faalogo liu taliga, ua le iloa pe te oga ane i ai e le i uma le Kerisimasi. Le iloa pe le uma le Kerisimasi ae o ke oga lafilafi ai ai pakia le tou ofisa ma le aufaigaluega lea o le a fai. Amen. Now, le uiga lea o le tala e aoaina tatou, afai la e te fia iloa pe faafefea ona malosi o le mea lena, fesili mai ia te au, fesili ia Sila, fesili, ke le iloa po ua faiaina niu ia ni mea faapea. Le fesili mai ia matou ia ua faiaina. Because we'll tell you why and how. Okay? Amen. Faatoilalo ai so o se tofotofoga ma so o se faaososoga. Faalogo mai outou le aufaipese, aua e le mafai e le fai viiga, fai viiga, e le mafai e le fai viiga ma le pese i luga i i, ma faatoilalo le faaosoosoga ma le tofotofoga e aunoa ma le mana. Ae fai mai le Tusi Paia, a o le mea totino a oe. It's available to us. O le meaalofa a le Atua mai ai tatou, tatou te tatalo. Aleluia. Le, vaai, tatou te tatala le mana, ae aua le tatala o le mana ma le fia malosi. Okay? Aua le faasala lo loko, a ua e fia galala i lalo, alala i lalo. E ese le naunau e tatalo i le Atua le mana, ese le fia malosi. O le tatou iloa lelei o le Atua, o le tatou iloaina lelei foi na o tatou. Vaai mai e tea, tatou lea, laualii ia, matou ia ua fai aiga, ma outou le sa ugiugi atu e, o lo o fia fai ni aiga. Aleluia. Pe, pe lua vaiaso o ke travel ai. Ou te le manao ou te alu na o au. Tusa pe faatiga mamu i lou loto i se isi, nisi taimi e sauni ai le malaga ae ma te o au. Why? Ou te le manao ou te fia malosi. Leaga ua i ai mea ua tutupu i mea na ma feoai ai. So tau tatalo le mana o le Agaga Paia ma lo tatou iloa lelei, e leai se malosi o tatou e faia le mea lea pe a faapea e te manatu e te malosi. Leai se isi o tatou e exempt mai le faaosoosoina o tatou. Leaga na o se tasi o Tulafono taiala mo tatou i le mea lea, a iloa e, e faaoso, aua le alu i ai. E leai se uiga o le tau o lou tatalo i le Atua, le Atua, faamalosi mai ia te au ina ia aua ne i toe kiia lau telefoni i mea e le tatau ona kia ai. E leai se uiga le i ai pe afai o lea e te faasaga i ai. Moe le telefoni, hala le telefoni, and I bet you put yourself in place. Ave se popo mo Iesu. For us, tatou te ola manumalo ai. Tatou te ola manumalo ai. Power of God allows us to overcome. Okay. Lua, o le mana lea o le Atua, faaaliga ia tolu le ifo, ua fai ai Iesu ma fae ai Iesu i pule uma lava o mea na faia e le Atua lenei lalo maluga, pule i alii sili, pule i malosi uma lava, siitia i luga lo tatou Alii. Over all. Courageous. Hallelujah. La le uiga o le mea, faalogo mai le fanau o le Atua, tatou fale, aoga tonu mo tatou le mea lea. Le uiga o e mafai e le mana o le Atua na siitia tatou i le mea lea e tatou te i ai. Fai e le mana o le Atua na siisii malie ai si ou aiga ma lou ola i le Atua, leaga o le tala a le Tusi Paia, i la le agaga ua tatou nofo tupu faatasi ma le Alii. Ua faaeaina ai Iesu, ua sili pule uma lava, sili alii sili, ke mogi malosi, uiga eseese. Lea la, o le mana lea o le Atua e mafai ona faamalosia ai tatou ma tatou ola ai, tatou te tulia ke mogi ma agaga leaga. Nei le ofisa, ta fai ai le tala a Sila i le pule i ola ia maua mai Falelatai. Talofa e. A o le tala lea na fai mai e tasi lava le faamatalaga iloa atua kemogi le mea lea. Aafiaga faakemogi le mea lea. See, ua faaeaina le Alii, pule mea uma ia. Lea. And that's the power available for us. E tatou, e faamanaina ai tatou, tatou te ola ai. E le faatoilaloina ai tatou i malosiaga ma mea o le olaga nei. Tatou te ola ai e pei o le folafolaga a le Atua ia Isaraelu, Isaraelu, na faia oe e, fai, e le faia ma siusiu ae fai ma ulu. Le uiga o le tala, we were created, we were saved, we become children to become heads, not tail. Le a le uiga o le mea o le heads? O le tatou ola manumalo, o le tatou ola ua tatou teiteiloa e pule lo tatou tama i ke mogi ma agaga leaga. Pule ai ma oe i le pule a le Atua. Na uma le matou maliu i o, lua aiga na fai mai i Wellington o le matou aiga. Maoli le isi, a o le Kuliki le isi fafine. Right. Uncle, faamolemole, you need to come and bless our house. Ia, pule, fale tatalo. Fale tatalo ma le isi fale. The power of God is available to all of us. A tou te ola ai, e leai se malosi. Aleluia! Fai le tagata ia Iesu, o le, e leai se kemoni e pule mai iā oe, Alii. Vaai pe toafia ni tagata Samoa, a toatele ni tagata Falelatai o te o outou aiga, ta i ai se feau pe a uma le mea lenei. E le pule mai ni kemoni i o tatou aiga. Ae moomia lo tatou iloa o le mana, fai mai le Tusi Paia, le mana e silisili ua avanoa mo i tatou, a tatou faatuatua i le Alii. E ono fai se fusuaga i se isi taimi ma kemoni ma agaga, e. But sometimes e faataga ai le Atua se i test ai lo tatou faatuatua. Ai le Alii. Ave se popo mo Iesu. Oi, sorry. Yeah. Okay, last one, last one. O le mana lea o le Atua, ua faaalia ai le fai o Iesu ma ulu o lana ekalesia. Okay? Le a le uiga o lena mea? Now, faamalosiga lea o tatou. Le mana lea o le Atua e galue ai i totonu o le lotu, ma faaaogaina uma ai tagata o le lotu, maualuga, maualalo, aoaoina, le aoaoina. This is the power of God that empowers every one of the church. Galueaiina ai e le Atua meaalofa a le Agaga Paia ma le faaaupegaga o le tino o Keriso. Leaga fai mai le tala a le Tusi Paia, fuaiupu e 13, o lona tino lea o le tumu o le na te faatumuina mea uma lava i mea uma. Le uiga o le tala, o le mana lea o le Atua ua faatumu ai e le Atua le lotu. Fai uma lava ai e le lotu le mea e finagalo ai le Atua ma lona Malo i le taimi o le lotu. We have the fullness of Christ. Ua i ai tatou le tumu uma o le Alii, tino o Keriso. Le uiga lea o faaupuga. Gaioi uma ai tagata uma. E leai ai se tagata le aoga. E aoga ai tagata uma. Faamalolosia ai itutino o le Ekalesia. Faamalosia ai le tatou galuega molimau. Faamalosia ai le tatou ola galulue ma so o se mea tatou te faia, o le mana lea o le Atua lea e galue i totonu o lona loto. Le ala lea o le tala a Iesu, e le mafai e se malosi ona faasolomuli le lotu ai Iesu le galue ai le mana o le Atua. Le ala lea, manaia ia o tala a le faifeau na fai i le latou faaulufalega. Manaia, manaia lou loto ona o lou te iloa tagata ia e faalogologo i le tala lea e fai. Manaia. 1.5 miliona le tau o le galuega lea i o. Falesa ma fale la i tua. Ma le tala a le faifeau na fai, toeitiiti lava ou ana faapea e fai sina autasi ou te fai atu ai lea, mea lea e moomia le faalogo uma outou i ai, e le o ni, e le o se malosi, e le o se fitafita, e le o se pule faaafioga tutasi, e le o se pule sauā, a o tagata e faamanaina e le Agaga Paia o le Atua. Tagata ia, lea la le faamalosiga lea o le Ekalesia, e le o ni metotia e fai ai le lotu a le Atua, o tagata. O tagata e faamanaina e le Agaga Paia e galueaiina le lotu. Atoa ai le tumu o le alii, o le fafine faatumuina e le mana, o le tamaloa faatumuina e le Agaga, o le loomatua faatumuina e le Agaga, o tagata talavou faatumuina e le Agaga. Faamalosia tatou, galueaiina ai le tumu o le alii i le lolo, tusa ai ma lona Malo. That's God. That's the church. No matter what we do, o tagata e faia. O tagata e faia. A nofo uma le mea lea ua tatou iloa le Atua, o fua ia o le tatou iloa le Atua, oi sole, ke fai atu ai e fae a le tatou aufaipese i aso uma. Kasi o le tatou te iloa le galue mai o le Agaga Paia o le Atua. Faalogo mai le tatou fale. Galue mai lea o le mana o le Atua. Afai o ia te oe le kasi, e galue mai ai le Agaga o le Atua ina ia toe faaopoopo ma le isi kasi, ma le isi kasi, ma le isi kasi. Tuputupu lo tatou iloa, tuputupu le galue mai o tatou e le mana o le Atua. E le fia faamalosia tatou e le mana o le Atua pe afai ua e musu e te iloa se mea. Pe afai ua e musu e atiae lou ola auauna i le Atua. Pe afai e te musu e lagaia le comfort zone lea e te nofo ai. Pe afai e te faitio gofie uma, e le, e faatumu tatou e le mana ma faamalosia tatou as we go. A o tatou auauna, a o tatou fai. Faamalosia tatou e le mana o le Tusi Paia, e le Atua ina ia tatou iloa atili lana upu. Ia lelei atili ia tatou folafolaga, ia lelei atili le tatou aoao toeaiina o le lotu, ma tatou uma o lo o faia le mea lea, tagata ma lana mea o lo o fai. The power of empowerment does that. Does that. Ke iloa atili, lelei atili lau taleni, lelei atili lau pese. If you settle i le mea na e te nofo ai, e te le iloa le mana o le Atua. Faamanaina ai lau mea na e fai. Faalogo lelei mai le tatou fale outou fanau. The more you learn, the more you know the things that you haven't learned. O le tele o lou iloa, o le tele na o lou iloa o mea e te le iloa, e tatau ona iloa. Ae a faapea ua e iloa mea uma, o le faailoga lena e te le iloa se mea. If you think you know everything, that signs you haven't known anything. Amene. Lou tama le faiga o le molimau o le tala lea ou te fai atua. Lou tama. Ua ou iloa uma mai lava le Tusi Paia i le faasolo mai le Kenese e tau i le Faaaliga. A o le molimau o le matou fale, I sit i le ofisa every day. A mafai e i ai se taimi e misi ai ou te alu i Apia foi, ae ou te le moe e aunoa ma lou alu i lou ofisa. Because the power of God empowers us e tusa ai ma le tusa ma le mea lea tatou te faia. Lea la outou e pese, pese, ma faataga le Agaga Paia o le Atua e atiae mai le pese. Faafefea pese atili? Iesu faafefea manaia lou leo taeao. Faafefea ona siisii lau auaunaga a ou pese atu ai fekagisi pau ma filausa. Ma niu, niu ma filausa. Can sing. Le aualii ia na fia omai e taapiago, leai ma se isi o toe sau toe manao e toe ta se mea. Why? E le manao le soga na ou fai atu e faigata, e manao lava se mea na pau lava le mea ia iloa ta. You will learn nothing. Ke le iloa po o mafaufau lau alii la mea. Na ou sau i ai, na o le lua na tapiago faipese o Enkosi. Toatolu ia au le aufaipese. E le na o le Tusi Paia lau mea na o, I learn music. So e le o ni mea palafu mea ia ou te fai atu ai alii. Ua malo ka mai mai lima leaga o lea koleni. But theory is here. O le mana o le Atua e faalelei ai tatou. O kou failauga Samoa, ea, e le aoga le mana o le Atua e faalelei ai lau logo, ah, e matuai aoga lava. Le Atua faaoa mai lau, lau failauga ina ia ou tautala atu i nisi upu fou taeao. Everything i o tatou ola. Ia tatou ola manumalo. I le taua na o le tatou iloa o le Atua. Praise the Lord. Fai lou tuaoi o lo o i ai le sili atu o oe taeao. Ah, there's a better you tomorrow in Christ. O lo o i ai le faasiliina o oe taeao i le mana o le Alii, i le galue mai o le mana o le Alii, faafouina ai lo tatou malosi. Aua ne i manatu alii o outou toeaiina outou matutua. Aua. Aua, aua ne i se isi fai mai ua matua. E le i ai se isi o outou ua oo i se 80 tausaga. 80 tausaga o Kalepo, ae fai mai lea, mai Kalepo, le kukuu lava lea na i ai i le 40. Lea e i ai i le 80. Amene. Ave se popoga o Iesu. Marika ko pesi. Taua o le tatou iloa atili o le Alii. Faapefea ona fai ia mea uma? Taua le o le tatou tatalo ma tatou faamaulalo i le aoao mai o le Agaga Paia o le Atua i o tatou loto ma tatou tatalo le Atua faamana mai lou vaivai. Tamaiti aoga, tou te masalosalo i le tatalo i le Atua e faalautele lou mafaufau. Tatalo i le Atua e faalautele lou mafaufau, a o le faalautele a le Atua e faalautele mai ma le loto, o la e tauivi. O la e tauivi. E leai se mea tau se tatalo i le Atua e faalautele, ae moe ma paie, e leai se mea aoga e faia. Lord, enlarge, grace my mind and work and work and work and work and work and work and work. That's part of knowing God. Now mo ili mai o tou fofoga. Tino Keriso faafetai faafofoga mai. Now, please pray, pray, pray with us. O le taua, want to know God more. Want to know God more. Ia ou iloa ai le faamoemoe o lou valaauina. Tatou ola usitai i le Alii. Tatou iloa. iloa ai oe o le meatotino a le Atua, ma iloa ai e tagata le galue o le mana o le Atua i lo tatou vaivai. Mai lea o le tala a Paulo, mai le tala a Iesu, e lava ma totoe lou alofa tunoa. My grace is sufficient for you, Paul. Taimi o faigata. Mai le tala a Paulo, a ou vaivai, ona ou malosi ai lea. Mea lea ou te mitamita i mea ou te vaivai ma mea ou te valea ma mea ou te le iloa, ua e faalia ai le mana o le Atua. Mai lea o Paulo lana tala i le tusi Filipi, ina ua ou maua ia le Alii, otaota mea uma. Fagalogalo mea ua tuanai ae ou te moemoe punouai ai. I wanna become the person that Christ meant me to be. Ia valaau mai le Alii ua ou oo e fai au ma tagata. Le Alii mo i tatou uma. Now, sii lou lima taumatau, fai ma faailoga lou amene i le agaga o le Atua lana upu, ma e tatalo, tusa ona taitai le Atua i lou agaga i lenei taeao. Pray, o kou uma lava le pray. Pray. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tatalo, tatalo. Le Atua, tatalo ia te oe lenei taeao, faafetai mo lau Afioga. Tai le faamanuiaga o le faamanatu o lo matou olaina o le faamoemoe o lo matou valaauina i le olaga nei. A o matou ola o tagata o oe le Atua. Matou ola o matou tagata faapaiaina ma le matauleagaina i ou luma. Matou ola i le manuia o le fai o i matou ma tamafai. Ma matou olaina i le uiga o le fai matalii i ou luma ma lo matou olaga. Le manuia o lo matou ola o tagata faamagaloina i lou alofa tunoa. Ina ia matou ola ma faailoa atu lou alofa faamagalo ma lau faaolataga i tagata lo matou ola le Atua. O le faamanatu o i matou o mea totino o oe. Ma e faamau faailogaina le Agaga Paia. O le mana o oe ua silisili lo matou Atua. Na e fetalai ou soo i lena taimi Iesu ia aua ne i oe fai se mea. Se i afio mai le Agaga Paia ma le mana e faamanaina ai. Ua uma ona afio mai le Agaga Paia e le toe afio faalua mai. A ua e tatalo, ua e faailoa mai ina ia matou tatalo le faatumuga a le Agaga Paia i lea taimi ma lea taimi. Ma matou ola i ou luma ia aua ne i faalavelaveina le galue mai o le mana o oe e ala i le Agaga. Faamalosia i matou e manumalo i tofotofoga ma faaosoosoga e oo i le oti. Fausia e lo matou ola faaolaina, ua e aumaia le pule matou te faatoilalo ai galuega a le fili. Ua lisili ma malosi ma lio o le vanimonimo au o le pouliuli. You gave us the power to rule over them. A ua e aumaia foi le faaaupegaina le galue o oe lau Ekalesia, faamanaina ai lo matou ola auauna. Faamalosia ai meaalofa ua e aumai mo le galueaiina o lou finagalo. Faamalosia ai lo matou loto gatasitasi ma lo matou o faatasi ma le potopoto faatasi o lou fale. Folafola ai lou finagalo. Le Atua, le mana lena o oe e faamalosia ai a matou fanau. Faamalosia ai ulugalii talavou. Faamalosia ai matou uma. Le Alii, o matou ola auauna ia te oe. Faafetai i le ala na e faaui mai ai matou. Fai ma ta matou tautinoga, Amene le Atua. E le mafai e le fitafita po o le malosi, a o le agaga o oe. E faataga ai matou, matou te faiaina ma toilalo i nisi taimi o le ala, ina ia e fau atili ai matou ma avea ma tagata sili ona malosi. Matou te fesoasoani ai i le auuso pe a vaivai. Matou te faamalosi ai i le fanau pe a faaosoosoina i tuinanau o le olaga. A o faafetai i lo matou Atua. Ia viia oe. Tatou pepese, aleluia. Pese i le Atua. Everyone sing. Lo'u Atua lau pese i le po lou faamaoni. Agaga Paia ina ia nofo i loto o tagata lau Afioga i lenei taeao. Faamanaina i matou Agaga Paia, faatumuina i matou. Ko lelei le tino o Keriso faalogologo mai. Faamalosia lo matou ola. Talatala faliga o le iloa lelei o oe. Pei ona aoao mai lau Tusi Paia. Faamalosia ai le molimau a lau fanau i le lalolagi atoa o i matou foi i Samoa nei. O matou nuu ma aiga ma le atunuu. Tatalo le Atua, faamalosi mai i matou i le mana o le Agaga Paia. Matou te ola ai o fanau ia te oe Tama, faia lou finagalo. Ia malie lou finagalo. Ia fiafia lou finagalo ia i matou ua taufanauina i lou alofa tunoa. Tatalo i nisi o aiga o le lotu o i ai ni faafitauli o feagai ma nisi o aiga. Fesoasoani Agaga Paia e faamanatu lau upu i loto o tagata, ina ia iloa faafetaiai tusa ma le malosi ua e aumai. Lau faamalologa i e matutua o le fale, ma e o le maua le tino malosi i lenei taeao. Tatalo i lau faamalologa e afua mai loto, o le filemu o oe i lagona. Faamaualalo o matou loto ia te oe lo matou malosi. Talo mo nai aiga o le tino o Keriso o mafatia nisi. Talo i lou aao, lou aao e tumau le lelei, taitaiina ai loto le faamalologa o lo e manatu le Alii e mo lou viiga. Ia matou fanau o lo o faalogologo mai, le Alii, viia le aiga o le Atua. Ia faafetaia oe i lenei taeao, le suafa o Iesu, tatou amene faatasi. Tatou alaala i lalo. Yesu o lou taui, ma lou alofa naunau. Leai se mea i le ola nei e faamalie ai i faigata o te pese.